Bonsoir, mesdames et messieurs. Bienvenue dans votre émission Au-delà du rythme. Merci pour votre fidélité sur Diama TV. L'émission sera présentée par Fori Kaba et Rama Baldé Diomonkon. Au-delà des rythmes, c'est une émission qui parle de la société, de la culture, des réseaux sociaux, tout ce qui se passe. Hannde haray meɗen ardani on e thèmeji moƴƴi. Donc, mi accitanay haala kan Fori Ka mo fuɗɗano en. Au-delà du rythme, aujourd'hui, on va parler de la nouvelle musique de Manamba Kanté. Jooni, Rama Baldé, ko honɗun yi'uɗaa e o image, jeli, o image Manamba. Manamba Kanté? Anndi ko no faamata Fori Ka image, clip Manamba on. D'ailleurs, to, ça parle de la femme. Donc ça, en fait, elle valorise la femme dans tout ce qu'elle fait. Donc, image on no labba, musique on no foti, ça dit Mousso, elle fait la promotion de son concert qui sera, en fait, le 23 et le 24 mai au Sapito, je pense, et au Palais du Peuple. Donc, ko musique on, billahi, y a rien à dire. Et puis, Manamba o faami jooni, on no Non, Manamba, elle a compris que la musique, c'est pas la voix. Na ɗo on tout, na daande nden tout woni musique, quoi. Il faut l'image. Parce qu'actuellement, on vit dans un monde virtuel. Donc, du coup, ɓay o faami ɗun non, jooni, elle fait les musiques. En plus, le mode vestimentaire. Ouais, elle vraiment. Mo anndi, ni sa ɓornike, a ɗumanike, habillement ma on wawlay ɓuri musique ma on, quoi. Donc, a faami? Et sur ce côté-là aussi, mode vestimentaire, on va pas parler de la mode vestimentaire en Guinée sans parler de la diva Djel Kaba Bintou. Vraiment, c'est une femme, elle s'habille très bien. Elle a une très bonne équipe. Elle a une très bonne équipe qui Elle inspire les autres encore parce que ça y est, mode d'habillement makko on, si les autres artistes la suivent sur ça avec, t'as vu Manamba, o waawaa wattoragol ni ko clipji makko, mais cette fois-ci, elle est sexy, elle est trop belle. E Djel Kaba Bintou, kuma makko ko waɗi ɗo on, eve on no clip makko mo ɓe waɗi on Dakar ɗo, kanko e o ɗo. A yii ampleur ji clip on mo ƴetti parce que c'était trop bon, mo watti haa labba, et il y avait l'image, en fait, tout était ok, quoi. Donc, c'est à féliciter, quoi. Oui, c'est à féliciter. Maintenant, tout le monde doit se référer de ces gens-là, la culture guinéenne. On doit vraiment se réveiller. E waɗen ko hakkil men na talent on tun. Il faut l'image, il faut l'habillement aussi. Et puis kadi en wowlay hannde, anndi piiji fewndi ɗin fewndo ɗo, ko julde donkin o woni arugol. Est-ce que tu vois? Donc, yimɓe ɓen no wujjude, yette jallooɓe goo siɓɓe amen no hella moloko labe. E ko soran tonton ɓee ɗo on no, ko soran paate moloko en, iɓe wujjina yanki mi yii on vidéo. Tigi ɗun ɗo wonaa ko moƴƴi non. Kono Rama, goɗɗo ne'u ni mummunte, han mummunteeje makko ɗen janɗa. Goɗɗo ara wujjana mo ɗun ɗon. Ɗun ɗon sonjay yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen yo accu sonjugol yimɓe ɓen. Anndi ko aduna ɗo, a sikkay piiji goo no ton, hewtitoto ma. Sikka hara ko goɗɗo wonɗa e waɗde. Hara sikka ko Alla, sikka Alla yiɗaa ma. Hara ko ko sonjuɗaa kon yimɓe ɓen, ko ɗun hay ɓiɓɓe maa ɓen woni e hettugol. Parce que ko descendance on, an sa waɗi, sa hettaali ɓiɓɓe ɓen hettay. Parce que ko non yiiruɗen ko culture men quoi. Kala ko waɗata, il faut réfléchir parce que ɗa anndi ka jiidotooɗo, acca e wujjugol. O wujjugol ɗun, surtout wujjugol hakke goɗɗo. Ɗun no satti, wujjugol hakke goɗɗo. Côté ɗon kadi fi Alla e Nelaaɗo, onon soodooɓe ɓen na'i, soodooɓe be'i e baali fewndo ko juldeere ɗo, min toroto men jeeja on. Si goɗɗo arii yeeyugol ma, ndaaru taw hara nagge ngen e ma ɗum on no mari carte. Parce que min lan anndi ko village, donc haray ɓe ma naɓataa yeeyugol hara on no chef de village on jonnaari on tigi carte on. Yaa e ndaaron carte ngal, say ɗun ɗon moƴƴa, hay son soodaari fi Alla e Nelaaɗo. Parce que no yurmi quoi. Goɗɗo a yi'a woɓɓe hara ko mawɓe ɗo, ɓe alaa ko ɓe ñaama. No satti hara ɓe alaa gooto ko walto ɓe, ɓe immoo ɓe ne'a huunde haa nde njanɗa. Jawku maɓɓe haa kun njanɗa, goɗɗo ara sorta ko no sortana ɓe ɗun e ñaama, e yeeyangol ɓe kadi à un prix. Hara ko ɓe yangi maɓɓe kin no ɗuuɗi. Wona ɓeeɗa hanki ɓe hirsu nagge ngen. Ɓe hirsu nge ka. Et puis ɓe ɗumanno ɗo wo ko sulaarɓe. Donc vraiment, s'il vous plaît, si goɗɗo yehi soodugol, yeeyima tew, anndu ko honto ngu iwri. Donc si goɗɗo yehi yeeyima nagge, mbeewa, anndu ko honto iwri. Donc, s'il vous plaît. Rama, anndi kadi o nini enen ɓe fulɓe ɗen ñakkinde ko nder saare ɗo kadi. Enen ɓe fulɓe en selii culture ji men ɗin. Enen ɓe fulɓe en hulɓinike. En wattitii ndimu men ngu. En wattitii ndimu men ngu. Imagine goɗɗo dépensa 15 000, plus de 15 000, parce que ko ɗum wona e haaleede ko réseaux sociaux ji wo, c'est plus de 15 000, woɓɓe no haalde fii 17 000, woɓɓe no haalde fii 18 000. Dollar. Dépensa, non, euro. Euro ken du moins. Dépensa ɗum, ƴetta jiwo naɓa ma, parce que tout simplement mo yiɗi. An yaha bonnitana on ɗum. Anndi ɗum ɗon no satti, si an anndi a yiɗaa goɗɗo, parce que a waawataa wonde ñallal, añugo goɗɗo ñallal. A waawataa añude goɗɗo en une semaine. Anndi non. Anndi non, kono min foti kam mi woltay fii on ɗon sujet. Min mi innay wonaa fottu debbo on. Wonaa fottu jiwo waɗɗo on, ko fottu mawɓe makko ɓen. Anndi ko ɗum faamata? Seyno hara ɓe murtudo. Genre, inane hin o murtudo e on tigi, o naɓi mo. Ɗon hara ella alaa, kono ko dewgal e hoore dewgal ɓe waɗi. Parce que elle ɗen anndi enen ko men goɗɗo jombetaake hara mawɓe makko ɓen tawaaka. Donc, sa yi o ƴetti, o yehi Europe, o jombindiri e gorko, parce que ko mawɓe makko ɓen. Donc, onon mawɓe ɓen, s'il vous plaît, mi jeejiray on sabilillahi. So on ton jokkir huunde miile, accee juuɓe mon ɓe, ɓe jombire fii giggol. Jooni affaire miile on, en fait, enen pullo Fuuta ken jooni. Jooni mawɓe ɓen, ɓe wattitii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen mbuuɗi. Ɓe mbuuɗi, billahi. Hari sa inni ka pullo Fuuta, hari yimɓe ɓen hulete, respectete. Hari hay si e ɗay janɗude e nder communauté, hara na même communauté, hara na haala goota haala ton. An ɓay tun ka pullo. Ɓe innay, "E, on ko pullo non." Il est très respecté, ses parents sont très respectueux. Ouais, ouais. Jooni non, onon jooni on tawa on changindiray ɗum arnaque on yimɓe ɓen, parce que ɗum ɗon ko arnaque tawa. Arnaque laaɓuɗo. Goɗɗo ƴetta ma, dépense buuɗi buy, naɓa ma. Yaha arnaque on en une fraction de seconde, parce que c'est une sorte d'arnaque ça. Anndi ko ɗum, et puis non, ɗum fii yaadu leyɗe Porto, sikka ko paradis sur terre. Anndi jooni ɓe bonnanii en enen jombete ɓen no. Jooni jiwo wonɗo Afrique ɗo, yiɗa faalaa moodi, hay so tawii hara ko giggol yiɗindirɗon, a naɓi, on tigi ara hulete joom, a yiyay woɓɓe buy no jombi acci ɗon. Donc c'est la peur de ça, parce que wonɓe ton ɓen jombo, heɓaaɓe ton ɓen, ɓe innay ɓe jombotaako. Jooni non sa jombi ga a naɓi, on tigi kadi trahisa ma. Kono ni fii ɗum, sa anndi a yiɗaa goɗɗo. Annda kono jamanu taw jiñande yaadu leyɗe Porto. Awa ko ɗon non. O yaadu leyɗe Porto watti yimɓe ɓen hannde. Haɗi ɓe wakkiloo ɓe golla ko maɓɓe. Mi annda yaadu leyɗe Porto, he, si Alla no muuyan ma leyɗe Porto. A yahay. Il suffit pas d'arnaquer quelqu'un pour aller. Si Alla no windan ma leyɗe Porto, a yahay leyɗe Porto. Si goɗɗo finance ɗo mbuuɗi mum. Y a pas à arnaquer les gens. Accen ɗuma yeeyugol ndimu men ngun. Parce que ɗum ɗon ko yeeyugol ndimu mon ngun non. Vraiment, vraiment. Jooni non Rama, o ɗuma Hakim 224. Si, gala des influenceurs on. Gala des influenceurs de Hakim 224. On organise gala des influenceurs à Paris, non? Min ko concept Mimi Show o wujji ɗon. Oh, ouais. O wujjaali concept Mimi Show. Au fait, ko kanko kadi ko tiktoker jo. Donc, c'est une manière de l'apporter de l'argent. Non, a faamaali. Gala des influenceurs, rencontre des influenceurs. Sa inni gala des influenceurs e rencontre des influenceurs, ko enen tun, ko enen tun serti. Anndi ko no faamata, hara o wujjaano concept Mimi Show, o waɗayno événement makko on Guinée. Parce que o yiino, no woodi piiji buy no goɗɗo nini waawi heɓirgol huunde e réseaux sociaux. Hara na ɗuma wujjugol concept goɗɗo ka, parce que concept Mimiche Diabaté on o ƴetti ɗon, waɗi gala. Concept Mimiche Diabaté. Kanko kadi, au fait, c'est sa manière de chercher son argent. Non, c'est pas sa manière de chercher son argent, Forika, parce que il pouvait faire comme les autres. Il y a beaucoup de façons. Actuellement, Bovan, kanko kadi mo wawno organiser go rencontre des influenceurs au Cameroun, mais il n'a pas fait ça. Il a fait House of Challenge et il a eu beaucoup de ça. Et Ah, donc, innde nden o duwano change ko? Non, na innde nden. D'ailleurs, même concept mo duwano change go. Bovan ko pays go wonno, mo wawno organise go rencontre des influenceurs au Cameroun. Mais o waɗa ɗum ɗon, o waɗi House of Challenge. Ɗum ɗon ko concept go ƴetti. Donc, ɗum ɗon fof ko TikTok woni waɗugo. Donc, a faala innugol wo influenceur ɓe ɓen, y a pas d'entente parce que o wujji concept o yaw. Et puis kadi ko pays ko seerjo makko, ko pays gooto. Mais min mi sikkude ɗon ɗon na wujjugol. Non, c'est sa manière aussi d'approcher les gens. C'est sa manière d'approcher les gens. Mais de toutes les façons, en accay téléspectateur ɓe ɓen ɓe ñaawana en. Ɓe ñaawana en, ɓe accon ko commentaire ji ko mboya men mari gonga, parce que min mi inni non o wujju concept o yaw. Ah, min mi inni ɗon na wujjugol concept goɗɗo. Ko c'est sa manière de chercher son argent aussi. C'est une manière de, au fait, de faire quelque chose d'utile dans sa vie, quoi. Il fallait o ƴetteno goɗɗum go ka. De toute façon, on va pas s'attarder là-dessus. Ñallata ɗo e wowlugol haala worta kan, parce que ko min jokkira mi wowli ha janngo min famondirta e fee mum. Donc, ko min innata on ko ngaccu avis ji mon ni ko commentaire semaine prochaine, inchallah. En ara yewtidanen fii mum kadi. Yewtidanen fii mum, haalen kadi. Kala men jannga message mo kala. Si Allah on fodi newni. E kadi, oo ɗoo. Anndi koy debboy heɓay koy accitira ni. Ɓiɓɓe mum ɓen e laawi ɗin. Anndi, Rama, hannde ko wonɗen ɗoo ni, naa waalagol tun waɗa fii no ɓiɗɗo arira woni sarti ko nder aduna ɗoo. Ko ne'ugol ɓiɗɗo on. Si a anndi a waawataa ne'ugol ɓiɗɗo, alaa no addira on ɓiɗɗo e nder aduna on. Parce que a anndi, concept jo no woodi. Sa anndi kadi he, naa encouragegol bonki. Naa innugol yimɓe ɓen yo waɗu bonki. Non, non, non. En plus, sa wondi e goɗɗo, sa wondi e moodi ma, han divorce ari, parce que en souhaita ɗum ɗon. Ɗa anndi a waawataa, tu peux pas prendre soin de tes enfants. Tu peux pas du tout, parce que hay an ka daakiiɗo. Accu innugol ko an dankotoo, accu dartagol, inna dartagol moodi ma, inna forcé ɓiɓɓe am ɓe, min debbo goo ne'antaa lan ɓiɓɓe am ɓe. Min debbo ne'antaa lan ɓiɓɓe am ɓen, ah. Kono Rama. Debbo ne'antaa lan ɓiɓɓe am ɓen min. Debbo ne'antaa ma ɓiɓɓe ma ɓen. Si tawi non an a mara possibilité ne'ugol ɓiɓɓe ma ɓen. Mi heɓay non possibilité no mi ne'ira ɓe. Min a heɓataa on possibilité, parce que ɗa anndi ni no aduna on fewndori ɗoo ni. Si tawi non moodi ma no mari respect, no mari possibilité ɓuru ma, ko fii honɗun dartantoɗaa ɗoo? Ko moodi ma mari possibilité o, ko mari possibilité, ko debbo waawi yurmeede ɓiɗɗo. Parce que a yii ko siina neene goɗɗo watta. Ɗum en fof eɗen yiɗi ɗum, kono filmuji no waɗde, y a beaucoup même ko woni hollugol. Hay jooni non ko heɓugol ara, hara a heɓantaa tan hoore ma ɗen reeni ko woni e wonde kon ni ko nder aduna. Hara a heɓantaa tan hoore ma. Hara ko ya ɗumanno, ko ya jirgu, an ko maakiti on tun woni haaju ma on, ɓiɗɗo ma on alaa mo e ne'ude. Fof no anndi, la présence d'un père est très importante dans la vie d'un enfant. Mais la présence d'une mère encore est plus, deux fois plus important ko nder gurdam paykun. Rama, min mi innataa goy neeneejo no waawi ne'ude ɓuri baabaajo. Jooni non taw, ko non taw onon worɓe ɓen ɓe jombanta haa ɓe gayna, ɓe heɓi, ɓe acca on tigi reeda ma, on tigi heɓa tun ɓe seeda e makko. Mais a répond à la question là. Non, na heɓugol ɗumanno. No waawi wonde, anndi rewɓe ɓen jooni no metti ɗumannagol. Rewɓe ɓen jooni, sereeji no yaltinii ni. Mariage ji no yaltinii ni. Facebook on waɗii ni yimɓe ɓen si ɓe wattike ngol concol ɗoo, sagu maɓɓe naa ɓe wattoto ngol concol. Si tawi non moodi ma maraa nden feere ɗon. Si tawi non an ñande woo ñande ɗa lanndii moodi ma ko moodi ma heɓataa. Jooni non si on tigi anndi heɓantaa ma goɗɗum, hara reedinaari kadi on tigi. Accitira mo non. Ko honɗun on tigi jombiranta ma? O waawi jombirana, go Allah même no daali ko deftere, sa waawataa dankaade sonna ma, accu mo ko maɓɓe. Dankagol ko honɗun? Ko ñande woo ñande innugol okkan coggu conci ko mi wattoo? Kono na fof wa'i non. Fori ka woɓɓe goo no ton hara ɓe Jooni, o divorce, ñaametee ɓe o divorce, o divorce. Habbito mi expliquana ma ɗo histoire nan. Ɗum ɗon koko woni waɗde ɗo goy. Goɗɗo goo no, au fait, yimɓe ɓen yehi wowlani famille makko on, famille neene makko on, wo himo, mo mari situation makko no moƴƴi Dakar ɗo, mo mari mbuuɗi, mo waɗde ɗum ɗo, mo waɗde ɗum ɗo. Donc ko ɓiɓɓe ngu makko ni gerde fof ko suudu. Est-ce que tu vois? Maintenant, neene makko immi, kañum e baabe, on no e ya, comment dirais-je, miñan jeune jon. Ɓe ari, ɓe fof ɓe woni, jooni non ɓe ari ɓe tawi, c'est le contraire, chambre gootum ɓe woni. Oya hay sino faala, ko duwa kon yiidugol e ɓeyngu makko. Ko duwa kon hakkunde gorko e ɓeyngu mum, o waawata. Famille moodi makko on fof no ari won. Est-ce que non ko fottu debbo on non? Non, non, innetaake, non, non, non. Est-ce que ko fottu makko? Innetaake ɗon, innetaake, kono mo duwa faamugo gorko on. Gorko on anndi situation mum o moƴƴa. Oron kay neene makko e wowtu ko village. E anndi enen Pullo Fuuta en anndaa dartagol neene mum. Enen Pullo Fuuta en anndaa ɗum. Anndi neeniraaɓe mon ɓe wondi e neene meedi mum combien de temps? Neeniraaɓe mum ɓen wondi e, et puis hara hay bruit alaa. Jooni enen faale men on no ɗuuɗi enen ɓee rewɓe. Faaleeji men ɗin wontani à un level que piiji ɗin min, au fait, on peut plus s'expliquer, au fait. Parce que ndaaru hay si ɗa mari ɗo no jooni, a yi'ay debbo no naata e sereeji tati, sereeji nayi, alaa wifude, alaa e tafude. Hara ko moodi makko. Ara non o ɗumannotaako, o wonataako esprit moodi makko. Sa jombaama, a ari, a tawi moodi ma no woniri non. Ɗa duwa partagugol esprit moodi ma on. Wonda e moodi ma e hakkil gooti. Si tawi non hakkil ma kin no avance ɓuri hakkil moodi ma kin, a sikkude wonduga wona e ɗon? Jooni an non gorko on, ko worɓe ɓen kadi, ko honɗun hatta ɓe waawa heɓugol esprit ɓeyngu ma, honno partagugol, ɓe faama debbo, parce que ɓen ne gorko ɓuri debbo margol hakkil. Ko honɗun hatta kamɓe ɓe essayer faamugol rewɓe maɓɓe? Mais pourquoi c'est toujours la femme? Pourquoi c'est toujours la femme? C'est pas toujours la femme. La femme a beaucoup plus de besoins que l'homme. La femme a beaucoup plus de besoins. Jooni ɗin besoin ji men ɗon, ɗi exagéré jooni. Ko ɗum non min mi woni e haalugol. Jooni ɗi besoin ji men, ɗi woni exagéré. Aujourd'hui, la femme est devenue, ko ɗum woni e naadude goy ɓe yimɓe, o ƴettuɗo ɗo ɓeyngu mum naɓi. Ko ɗum fof woni e ukkude yimɓe ɓen e ɗum. Ndaaru goɗɗo no ƴetta ma naɓa ma leyɗe porto. An sela on ɗon, inna on ɗon na genre ma non, ko genre ma ko goɗɗo goo. Ɗum ɗon min mi inna, ɗum ɗon ko fottu mawɓe. Ɗum ɗi non ɗiɗi ɗi na ɗuma gooti yaadu. Min ko moni wolde. Ɗum ɗon fof no tawa e miile. Min ko moni wolde ko worɓe jombayɓe ɓe dankotaako rewɓe maɓɓe, ɓe heɓina ɓe, ɓe accita ɓe nin ɓe serta e maɓɓe. Koye pay ko yiyata no daro ko laawol no toro. No paykoy nini no wujjeede partout, surtout à Dakar, paykoy koy no wujjeede. Donc, la dernière fois ɗo ko debbo on ko ɗon ƴetti. Debbo on, o ƴetti paykoy o ukki ko nder oto makko. Mi yii ɗum min kadi, donc. O inni wo kanko, mo fa, wo kanko mo yiɗi paykoy, mo ƴetti paykoy koy mo ko Allah walli jeune jogo interpelli. Inni, anda yiɗi paykoy, han ƴetta paykoy koy a anda ukka koy ko nder oto ma. Ko wujjugol paykoy koy o faalan. Ɗum ɗon fof ko angal, andita ko non ko angal faamondiral mawɓe ɓen. Ɗum fof ko angal faamondiral. A yi'ay ɓiɗɗo no ɓe accita ɓikkoy maɓɓe ko yaaya ɗumaaji e daara, ko janngete, genre ɓe accita paykoy koy laawi ɗin hiɓe toro. Vraiment. Rama lan mi soulignay ɗo kadi piiwun gootun. Onon ɓe addayɓe ɓiɓɓe mon ɓen daara, ndaare moƴƴa e daaraaji ɗi addaton ɗon ɓiɓɓe mon ɓen. Parce que ta renkude e ɓiɗɗo ma, ronka mo jannugol ko ma han yaltinaa mo e saare ma nden, naɓaa mo e saare goo, innugol ɗe yoɓande mo janngugol, hara suivi alaa e makko. Paykoy koy no ko laawol. Hara suivi alaa e makko. Ko ɗon ɓe ekkitoto délinquant yaagal, ko ɗon ɓe ekkitoto fiimugol, ko ɗon ɓe ekkitoto bandiyaagal. Ja anda addi mo jannde, ara na jannde o ari. So on anndi on waawata, si on tigi ari e peygo suivi alaa. Jogitee ɓiɓɓe mon ɓen ko mo maccon ɗon, hara on heɓaari, mi tori ko mi jeeji on. Ɗum ɗon non ko worɓe, ko rewɓe. Sa anndi a waata dankugol ɓiɗɗo ma on, fii Alla e Nulaaɗo. Hay sa heɓaari ɓuri. Heɓugol ngol, heɓugol ngol. Sa heɓii danko, na heɓugol tun woni importance on. Il faut prendre soin de ton enfant. Sa nanaali ɗum ɗon, au fait, annde ko ɓuri yurmugo ko nder aduna ɗo. Ko ya wondu e ɓiɗɗo ma, hara ɓiɗɗo ma on no siiɓo ma, no inna, "E, min mi annda ko fii honɗun mi heɓana e o famille." Alla tawi alaa ko watta wosira e o famille ɗo heɓete. Tawa ko, hii, Alla hara ko o famille ɗo mi heɓete. Ɗum ɗon fof ko ɓay kon hara ɓutta ko suudu ton ka. Ɓay ɓutta ko suudu. Sa yi neene ma e baaba ma no piira ñande o ñande. Kono weltintaama hakkil. Ɗum yaltinta woɓɓe buy ɗo ina ɓe yaha e clandestin. Ɗum yaltinta woɓɓe buy naata ɓe sulaar yaaga. Si needi no ton. Si tawi needi no ton. Kono kata needi si nenejo on e baabaajo on fetta. Nenejo on no muññi. Nenejo on no muññi. Parce que enen Pullo Fuuta ɗen anndira dewgal muñal. A muññata de, mais no woodi ko muññetee ɗon nan. Awa jooni non ko ɗum ɗon non sonjata yimɓe ɓen. A woodi ko muññetee ɗon de, worɓe goo hakkunde e taguɗo lan on ɓe muññetaake ko maɓɓe. Donc, chers téléspectateurs, onon tigi ɗum on daaranay men ɗon. Si tawi hiñi muñal ngal ko muñal tun, de toutes les façons, enen jiwɓe ɓen. Non, na wulgol débat on, continue e débat on goy. Kono ɗandi téléspectateur ɓe men ɓen, accee kadi avis ji maɓɓe ɗin ko ɗumaaji mo. Parce que min, hannde ko wonɗen ɗo ni, aduna on no sattude du jour au lendemain. Vraiment. Ha, avant no wonirno non, jooni na non woniri aduna on. Donc, si a waɗay piiji ɗin, calcul na fii innugo ko fii portoɓe ɓen tun. Parce que ɗa anndi, ɗe mari philosophie ko men, innugol, ɓiɗɗo kala arda e arsike mum. On philosophie, ɗum no heewi ko men. Donc, on philosophie no duwa acceede ko men. Aduna on yooray woni ñande. Parce que aduna on, o yooray woni du jour au lendemain. Donc, sa heɓay goɗɗo, anndu hiñi ɗum ɗo lan waawi, je peux vraiment prendre soin de l'enfant là. De l'enfant là, ma ɗum, je suis prête mentalement. Mais anndi kadi piiji goo no ton Rama, woɓɓe heɓay hara ɓe, elles ne sont pas prêtes. Hara ɓe mari goy, hara jawdi ndi fof no ton. Mais hara ko hakkille maɓɓe, ɓe wonaa prête acceptugol ɓiɗɗo. Acceptugol ɓiɗɗo. Donc, ɗum noon, anndi ɗum noon no woodi piiji buy actuellement. On est au 21e siècle, aduna o weeti, no woodi buy précaution ji buy ko ƴettata fii wota jiido so a faalaaka jiidi. Donc, ɗum no ɓuri a ƴettude ɗo heɓa ɓikku ñande o ñande accita e laawi ɗin. Yandi fiyale no aɗa acce dankoɗon ɓiɓɓe mon ɓen. Danke ɓiɓɓe mon ɓen. Et puis enen ɓe fulɓe kadi, mi yejjitano ɗo sujet moƴƴo. Enen ɓe fulɓe, sa ƴawi ɗo e bis. A nani ko ɓe wowlta ɗon kon pulaar, hara ɓe wowlde, ɓe raconta. Min moodi an no waɗi lan ɗum ɗo, moodi an no waɗi. Ƴetton vie privée ji mon ɗin. Fop ukkon ko bis. Ukkon ko nde bus. Moodi. Ko ɗum ɗon non mi won ma haalande, a fottata e gorko. Awa jooni non Rama, ko ɗum ɗon non mi won ma e haalande. Non, a fottata jamais e gorko. Waɗoowo ɗin. Hara mo explique vie makko on ko nder bus je. Ɗum ɗon même, ɗum ɗon sinna. Kono sa jooɗike e nder bus an e fulamusu. Hara ɓe siiɓondiri, hay si ɓe dari. Andi hara ɓe dari, ɓe dari, han ɓe dari. Kono ɓe haala, "Hey, gorko an on ko ni, Gorko an on ko nii. Et puis ɓe raconta hay ko honno ɓe waalorto ko nder suudu maɓɓe. Nden ñande mo inni lan yo men waɗ, min kadi mi sali. Yo men waɗ, min kadi mi sali. Sike non nini kono ɓe faamaari. Ɓe tapiiji ɗin ɓe etela ɗi ko réseaux sociaux. Moodi he, sa jonnaali moodi ma, moodi ma ɗaɓɓoya ko yaasi. O ɗaɓɓoya ko yaasi. Alaa non ko ɓuri fotugol e nder aduna law. Sina moodi ma waalodo ɗon, waalodo ɗon balndi. Immodo ɗon bimbi. Ɓay ɗa o wujja e woni. Hara alaa e suuɗaade. Suuɗaaki hay gooto e ɗa ko ma. A waalto ɗon ha 15 heures yona, gooto arata tappa baafal ngal. Mais so a yaw ko goɗɗo 6 heures yona e tun ƴuwoɗa yaltugol. Yaltugol. Donc vraiment no satti. Et puis ɓe retta kadi ɗi ɗumaaji maɓɓe. Sina ko bisije ɓe wolta vie maɓɓe ma ko réseaux sociaux. Jooni non aduna on fof nana e pulaar. Ko ɗum enen fulɓe ɓen jooni vraiment. Jooni yimɓe ɓen vie maɓɓe ɓe heɓay tout stress. Ko téléphone maɓɓe on ɓe darnata yeeso maɓɓe. Donc onon kadi wonɓe explique vie maɓɓe on fof ko réseaux sociaux ji. Leñol men ngol en yeggitingol. Leñol men ngol en wattitingol. En wattitingol. En seedii e ko ɓe halfinnoo en kon, mawɓe men ɓen ko halfinnoo en kon. En seedii e ɗum. Vraiment, vraiment. Parce que hannde no wonɗen e yiirude nii aduna men o. Au fait, c'est vrai que le monde doit évoluer avec le temps. Tu dois changer, mais change positivement. Hi, change positivement en conservant tes valeurs. Tes valeurs, les valeurs que tes parents t'ont laissées, tes grands-parents t'ont laissées. Vraiment. Parce que a yi'ay hannde fulɓe goo no ton, e hara arrière-grands-parents ɓe maɓɓe ɓen, wallahi, goɗɗo sustano ɓe hay ɓantugo gite ndaara ɓe. Hara ɓen hannde ɓe fanɗinaa comme si c'est pas possible. Sattude kon kadi ko ɓiɓɓe ɓe anndanɗa hoore ma, hara ko ɓiɓɓe ɓe mawɓe mum woni imam, ɓe mawɓe mum teddina, ko ɓe yiyata no waɗa ɗin piiji. Anndi. Vraiment, ɗum kadi non fof wonta ko barki woni alaa e ɗum mawngoy. Si barki alaa e huunde, vraiment, reno. He, barki honɗum? Oye yimɓe ɓen no onon ɗon ƴetta ɗum ɗon watta ɗum e jurol barki. Innu yimɓe ɓen, miile en naati e yimɓe ɓen. Awa, miile ɗen naati e yimɓe ɓen. Il faut que cippinen hoore men, mo kala waɗa hoore mum ko duwa heɓugol, ko duwa wonde ɗum annda aduna on, c'est trop rapide. Accon sattinangol moodiɓe mon ɓen. Onon kadi worɓe ɓen, accon sattinangol ɓeynguuli mon ɗin. Sa jombi goɗɗo addi mo ko ma danko mo, sa wata mo dankade nattu mo ko makko ara reedinaare mo accida mo e ɓiɗɗo. Kono wassalam. Jooni aray ɗon waawi accugol avis ji mon ɗin, je pense ɓe acca avis ji maɓɓe, surtout non o gorko ma ɗo ɓe acca avis maɓɓe on ko ɓe woni wona d'accord ɓe acca ko commentaire. Aray min weltike e présence mon on ko Jama TV ɗo. Saɗi mon ko tooli ko Jama TV. Jama TV na fii amen menen tun, ko fii men en fop. On fop mon ɗon waawi windude message ji ɗin à chaque émission. Men feƴƴinanay on message ji mon ɗin, men yaltina hito mon ngon ko Jama TV. Haray merci beaucoup. E haray men weltanike on ko toujours ko jiwoy mon koy, donc men weltanike on vraiment, merci pour la fidélité. Et puis, meɗen lanndi on chaque semaine, s'il vous plaît, si on yi'ii émission on, partage on, wallitoɗon men quoi. Merci beaucoup. Parce que Jama TV ko fii mon en fow, ko fii hito men ngon fow yo feƴƴu. Jama TV est là pour la culture. Merci beaucoup.